Imam Al-Ghazali radhiyallahu rahimallahu taala anhu pulih ridha Allah lantaran napi? Nyangkan saq meninggal beliau niki araq sopoq wali Allah pulih hidayah bedait kance Imam Al-Ghazali berembit, alhamdulillah, mauq ke ridha Allah. Mbe siq pulih niki, apakah sengam saq rajin karang kitab Ihya Ulumuddin? Nenten. Apakah siq sembahyang? Bukan. Siq saq rajin sedekah? Bukan. Laguq gare-gare wah kebeng kelikit ngenem. Angkaq mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki silaq ya turut ulama. Adeq saq iring beliau tame surge. Laguq adeq saq jelas, ulama saq turut niki harus ulama saq bener-bener ulama. Dendeq turut ulama-ulamaan. Lamun turut ulama-ulamaan, laun tame surge, surge, surgean. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa alaina ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Pimpinan sekaligus pembina Yayasan Pondok Pesantren Sirojul Huda yang sama-sama kita hormati dan muliakan, beserta semua pengajar, masyayikh, tokoh agama, tokoh masyarakat, hadirin, hadirat, jemaah zikrullah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jemaah Riyadul Jannah. Nah, lamun Riyadul Jannah niki saq simbiq oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi saq sebut majelis maraq tiang pelungguh sami mangkin niki, beliau saq paran aran Riyadul Jannah, taman surga. Ie pengandike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Idza marartum, andin pade liwat mum dait taman surga. Andin liwat mum dait taman surga, farta'u, pade betelah muq bau boaq-boaqan leq taman niki. Maksud niki ndeqn sengaje ie liwat muq araq taman surga bedait. Maka lamun langsung liwat, rugi laloq ndeq milu bebait boaq-boaqan saq araq leq kebun surga niki. Yang pun beketuan niki para sahabat, "Wa mar riyadul jannah ya Rasulullah?" Nggih ya Rasulullah. Lamun bedait taman surga niki betelah nget bau laguq nunasan, mbe taoq ngaran taman surga? Napi saq teparan aran taman surga? Maka Rasul menjawab, "Majlisul zikri, wa fi riwayatin majlisul halali wal haram." Majlis zikir, majlis saq taoq haram, majlis taoq tebaraq mbe saq kenaq, mbe saq salaq, berembe caret ibadah, berembe caret muamalah, demi mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Maka majelis pengajian maraq niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri saq paran sebagai riyadul jannah, taman surga. Maka mudah-mudahan maraq mangkin niki tiang pelungguh sami berkumpul leq taman surga dunia niki, mudah-mudahan lemaq leq akhirat tetu leq taman surga sejati taoq teq bareng iring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan dia niki. Al mar'u ma'a man ahabba. Dengan niki lemaq leq surga, leq akhirat, yen kumpul kance sai saq mun cintai, sai mun kangeni, sai mun idolakan. Sopoq sahabat niki nunasan, "Ya Rasulullah, mata sa'ah, piran kiamat, wahai Rasulullah?" Basen sahabat. Beketuan piran kiamat? Nabi bejawab, "Ape mem andelan, ape mem persiepan untuk menyambut kiamat?" Ndeqn perlu piran leq kiamat, laguq napi sangu. Mampu atau ndeq niki hadiri kiamat, ie hadepi kiamat? Maka bejawab sahabat niki, "Nggih, nenten araq sembahyang niki, alhamdulillah, pokon saq wajib-wajib doang. Puase pokon saq wajib-wajib doang. Laguq niki saq muk harepan, ya Rasulullah, inni uhibbuka, aku cinta kepadamu, wahai Rasulullah." Maka Nabi menjawab niki secara diplomatis, "Al mar'u ma'a man ahabba." Oh, lemaq leq akhirat menu, sopoq-sopoq dengan yen tebangkitan, yen bareng kance sai saq mun cintai. Artin niki, lamun tentu kangen ojok aku, lamun tetu kangen ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat dan ulama, maka ie wah kance bareng lemaq niki leq akhirat. Laguq lamun kangenan artis, sai jari idola artis Korea. Saq heran tiang ndeq ketaon. Maka nauzubillah niki, lamun di agama Islam berembe-rembe kegagah niki, bah jelas lemaq bale saq nomor due taoq leq akhirat. Due bale niki leq akhirat. Bale surge, bale nerake. Mu alhamdulillah wa syukrulillah, tiang pelungguh sami dalam keadaan pertame nikmat saq paling beleq, nikmat iman Islam. Lamun tuah bulih niki nikmat iman Islam, niki nikmat saq paling beleq, silaq yaq ngiring jagaqan adeq sampe mate jaun saq aran iman Islam. Dengan lamun ndeq bedoe nikmat iman Islam, ye ampun, kembeq teparan nikmat iman niki paling beleq. Kembeq ndeq bebase nikmat saq paling beleq niki adalah sugih. Laguq iman dan Islam. Artin niki berembe-rembe kejelang kenyakit niki irup laiq dunie, laguq jauq iman Islam sampe mate, maka niki pasti nteq tame surge. Laguq lamun ndeq bedoe nikmat iman dan Islam, selombok-lombok side epen, die ndeq jane prie, die ndeq besot, selombok pelungguh mepen niki bandara segale macem silaq, laguq ndeq bedoe iman Islam, maka enggaq taoq seneng niki paling 60 taun, 70 taun, lamun tuah mate, langsung kubur niki jari hufratun min hufarin niran. Loang nerake. Ndeqman nerake saq asli. Laguq lamun jauq iman, wah teucap syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," tetu oleq ate angen, iman jauq sampe mate ndeq tuah yaq piwal niki oleq keimanan, berarti sampun bedoe kunci surge. Ie pengandikan Rasulullah, "Miftahul jannati syahadatu alla ilaha illallah." Saq aran kunci surge niki adalah syahadat. Sai-sai sampun bersyahadat, berarti bedoen kunci surge. Sai-sai bedoe kunci surge, berarti bedoen bale laiq surge. Bedoen ten kunci, berarti bedoen te bale niki leq surge. Ande ndeq wah sembahyang, ndeq wah puase, wah bace syahadat doang berembe. Nggih, tetep ndeq tame surge. Laguq, araq laguq, en. Saq aran surge niki kan taoq saq sanget sin suci, saq solah. Lamun masjid doang mangkin niki lamun kotor, naim niki kanggo tame taek masjid, tesiliq mesti merbot. Wah genjah kain beberes, misal mangkin masjid. Maka maraq niki masih saq aran surge niki adalah taoq saq suci. Tiang pelungguh sami saq wah bace syahadat bedoe tekunci surge, laguq terkadang anu kotor, ya pun ndeqman kanggo tame surge. Napi saq kotor? Dose teluiq lalo. Ndeq wah sembahyang, ndeq wah puase, nyempate ule doang poroqn. Bezolimi dengan doang poroqn. Nah, niki artin anu kotor. Laguq ye tame jok bale keliq surge bedoe kekunci, nggih, laguq persiqin juluq. Maraq baruq yang taek masjid anu kotor naim, persiqin juluq. Mbe taoq persiq? Araq due baruq bale niki leq akhirat. Lamun ndeq surge berarti nerake. Nerake taoq tepersiq. Tepersiq juluq niki, lamun sekediqan ruen kotoran, seberaq tetempung niki leq nerake bersih, tame surge. Jeneng kotoran ruen niki, tekerem juluq, terinsuq, tesikat, teblender niki juluq leq nerake. Lamun tah bersih, tame tejek dalem surge. Ah, seberaq niki leq nerake, base niki araq sejelo, misal. Laguq saq aran sejelo niki leq jelo akhirat niki, كألف سنة مما تعدون, kebelon maraq 1000 taun dunie. 1000 taun dunie. Ye kebelon saq aran sejelo niki tepersiq, laguq lamun tuah bedoe kalimat أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, pasti enteq bersih ngoneq-ngoneq teniki tepersiq leq nerake sejute taun, semiliar taun, pasti yaq sugul leq nerake lamun tah bedoe iman. Ie kenen iman niki adalah nikmat saq paling beleq. Laguq kembeq dengan kafir menu kekel leq nerake? Kan tepersiq leq nerake, berarti ngoneq-ngoneq bersih no masih dengan kafir. Nenten, sengaq dengan kafir niki anu najis. Al-Qur'an niki, ie basen, dengan kafir niki anu رجس, anu najis dengan kafir. Pade mangkin niki silaq bait beberes niki mu bersih pandiq niki. Ini suci. Ndeq niniq. Dakaq mayaq sikat, sampun, rinsun. Ndeq niniq, tetep najis. Ye ampun dengan kafir, kengoneqan laiq nerake semiliar taun, 2 miliar taun, semiliar-miliar taun, tetep ndeq iniq suci, tetep kengoneq-ngoneq leq nerake abadan abada. Selame-lame leq nerake. Maka tiang pelungguh sami syukur saq bedoe iman. Dakat saq nyakit, laguq eaq tedoang lemaq tame surge. Lamun ndeq bedoe iman, keseneng keirup leq dunie, enggaq nengkah naraq 60-70 taun, uleq niki muq selame-lame yaq menderite. Alhamdulillah. Angka alhamdulillah. Untung kemerariq unin laeq niki. Untung saq merariq laeq muq tepaksa kesiq KUA niki tebimbing yang pun tao bace syahadat. Ternyate yang pun tao syahadat, bace syahadat kejangke saq tekawin doang laeq. Mun ndeq uah sembahyang salat, ndeq uah ibadah. Laguq uah syahadat lantaran merariq, untung kunin yang pun bau niki bebas uleq nerake tame surge. Maka mudah-mudahan iman tiang pelungguh sami, nikmat saq paling beleq, nikmat iman, nikmat Islam niki, yaq ngiring jagaan, yaq ngiring Islam sampai mati meninggal dunia membawa iman dan Islam. Amin ya rabbal. Kedua kali selawat serta salam tak lupa kita aturkan ke junjungan alam Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-mogi pengiringan tiang pelungguh sami maraq niki bani tebilin pegawean leq gedeng, bani bilin acara TV saq demen gati sin pantu boyen. Oh, aguq pengajian mangkin, aluran rebe-rebe kesolah, yaq dateng. Kembeq siq cinta kojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka mudah-mudahan pengiringan tiang pelungguh sami sebagai bukti cinta kita kepada Nabi, cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada agama kita, maka maraq pengandike Rasulullah baruq niki, "Al mar'u ma'a man ahabba," tiang ahabba, tiang pelungguh sami lemaq yaq bekumpul kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ya Allah, kami mohon ibadah kami istiqamah. Ya Allah, kami mohon mati kami husnul khatimah. Salatullah Salatullah salamullah ala Yasin. Hadirin para terima Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sholawat saq girang kerang tiang pelungguh sami pausin ucapkan niki adalah cara kita untuk membuktikan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pengandike Rasulullah, "Aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan." Aulan nasi bi yaumal qiyamah. Saq paling muk utamean lemaq leq jelo kiamat. Saq muk paling utamean lemaq leq jelo kiamat, saq mauq syafaat. Aran selapuq tiang pelungguh sami, selapuq melet syafaat. Selapuq butuh syafaat. Muq sai saq pertame kali saq teutamaan niki saq polih syapaat niki, saq teutamaan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaq tetulung siq beliau, "Aktsaruhum alayya sholatan," saq paling demen, saq paling girang, saq paling kereng bace selawat tipaq aku. Maka niki dengan pelit aran dengan saq lamun dengah pasengan Nabi tesebut muq ndeqn bace selawat. Piran-piran pirengan pasengan Nabi Muhammad, refleks lidah kita mengatakan, "Sallallahu alaihi wasallam." Lamun ndeq, pelit. Al-bakhil, dengan saq pelit, sangker siq pelit adalah dengan saq lamun araq dengan sebut pasengan Nabi, muq ndeqn bace selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkin mudah-mudahan pengiringan tiang pelungguh sami teterimaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala serta teridoin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq utame ridho, ride neneq saq mut boyaq. Lamun surge saq nomor due taoq. Kan ie base niki lamun sembahyang selese niki, "Allahumma inni as'aluka ridhoka wal jannah." Ya Allah, kaji nunas ridhomu dan surgamu. Ride juluq. Lamun surge muria dalem enem hal dengan tujuan. Napi saq enem niki? Pertame, katamar ridho fit thaah. Katamar ridho fi thaatin. Katamar ridho fi thaatin. Saq pertame, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyembunyikan ridhonya di dalam ketaatan-ketaatan. Ya, boyaq ride mangkin niki, Allah seboq ride niki. Mbe taun teseboq? Laiq ketaatan-ketaatan. Kembeq napun teseboq? Supaya tiang pelungguh sami berusaha untuk mengerjakan semua jenis ketaatan-ketaatan. Yang kedua, adeq ndeq gamaq niki yaq sente wirik menghinakan atau menganggap remeh satu bentuk ketaatan. Met parang anu sekediq niki laguq badiq ie taun besebur ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekeq doang polih ridho Allah, surge wah. Laguq mbe taoq ridho Allah, ie teseboq. Ini badiq sembahyang, taoq ridho Allah, gaweq sembahyang adeq mauq ridho. Oh, badiq ndeq sembahyang, badiq puase taoq badiq, ie gaweq puase. Oh, ndeq badiq niki taoq, sedekah badiq, gaweq sedekah. Selapuq ketaatan-ketaatan badiq ie taoq besebur ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Al-Ghazali radhiyallahu, rahimallahu ta'ala anhu, polih ridho Allah lantaran napi? Nyangken saq meninggal beliau niki araq sopoq waliullah polih hidayah bedait kance Imam Al-Ghazali berembe, alhamdulillah, mauq keridho Allah. Mbe siq polih niki, apakah sengam saq rajin karang kitab Ihya Ulumuddin? Nenten. Apakah siq sembahyang? Bukan. Siq saq rajin sedekah? Bukan. Laguq gare-gare wah kebeng kelikit ngenem. Berembe tadah. Yen karang kitab, basen beliau jaman laeq kan niki lamun nulis tebuk kenjuluq niki laiq hibrah leq tinta, baruq niki nulis, ndeq naraq bolpen malaq mangkin saq bau langsung nulis. Beliau kenyangke saq nulis tebuk niki tinta, nyangken saq ngangkat mikir napi yang tulis, nyontoq kelikit niki laiq tinta niki. Mun seriuq, oh, badeq mele taloq ngenem badeq kelikit niki. Mun aluran. Sampin besuh nyor, yang pun nulis. Ternyate rasa periak nojok satuewan saq aran kelikit niki, kelikit base niki nggih masih. Kelikip, araq dengan kene kelikip, kelikit lalat. Ie ampun polih ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Syafi'i, Imam Syafi'i dalam sopoq riwayat niki teketuan niki, napi ampun polih rahmat Allah, ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka beliau menjawab, sengaq leq dalam kitab, kitab Risalah, kitab napi karangan beliau, araq muq tulis selawat saq ndeqn wah araq dengan bejeluan. Tumben aku paling juluq nulis selawat kene menu. Napi? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kullama zakaraka zakirun wa ghafala an zikrikal ghafilun. Lantaran selawat niki mauq keridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hadis sahih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan sopoq dengan nine lengeq pegawean WTS. Napi? Napi? PKS, PSK, ini PKS. PSK, perempuan tunasusila. Iya, PSK, perempuan. Seks komersial kene PSK ni. PSK, pokokne jual diri dengan nine niki. Dengan nine saq jual diri. Leq sopoq waktu pengandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam becerite niki liwat leq padang pasir, ie kehausan, melet ngenem. Makaq-makaq mun dait lingkuq leq tengaq padang pasir, turun sampe bawaq araq aiq ngenem. Inggasan ngenem, tois taek ojok atas, mun dait beberes. Baso. Anjing. Angkaq laun den paham kene niki. Ie mun dait. Ie mun dait leq atas padang pasir kenyangken elaqan wah sugul lemes. Ape unin saq nine WTS niki, badeq ie kehausan maraq aku baruq enu. Pria kene ojok beberes niki. Turun nen malik, ie baitan aiq, ndeq naraq takaq, ndeq naraq gelas, ndeq naraq botol, mun lekaq sepatu, ie sin baitan aiq, tois mun penemen basong niki. Lantaran niki Allah ride ojok dengan nine WTS niki tame surge. Tame surge. Allah ride. Ya ampun, baruq niki silaq et boyaq mbe taoq ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, badeq entat saq bilin sinetron enu siq lalo ngaji badeq Allah ride. Oh, badeq kepeng saq isiq besedekah nyugulan padahal anu robek. Kan biase tiang pelungguh sami sedekah niki saq mauq tunas surge. Saq mauq tunas napi surge saq paling tinggal. Ya Allah, surge Firdaus, ya Allah, tunas. Laguq lamun besedekah, bukaq te dompet, kepeng araq pengajian beaq biru, pengajian 10.000, 5.000, 2.000, 1.000. Kire-kire mbe ye demaq? Saq 1.000. Mauq araq due lembar saq 1.000, sekeq baru, sekeq lotoh. 1.000 lotoh semel tunas surge. Gila. Tinggal nampuq. Padahal 1.000 lotoh. Mauq jarang kebayengat niki araq kotak amal mauq beaq isin. Silaq mangkin niki, sampun pulih niki amal saq beaq isin, jarang. Nah, laguq mudah-mudahan niki ye toq ridho Allah. Saq baruq niki kelikit doang Allah ride surge. Insyaallah. Pokok saq berusahe. Dendeq napi aran niki meremehkan kebaikan sekecil apapun. Ye kenen Allah Subhanahu wa Ta'ala menyembunyikan ridhonya dalam bentuk ketaatan-ketaatan. Pertama, supaya kita berusaha untuk melakukan semua jenis kebajikan. Yang kedua, supaya jangan meremehkan napi niki bentuk kebajikan sekecil apapun. Lumbar niki leq jalan, araq dui, araq sembelahan leq jalan. Oh, badeq laun bakat dengan isiq sembelahan, mum pinggiran, mum keteh deduru, maka mungkin nikilah yang mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, sampai jam pire ngaji niki, Ustaz? Jam 6 saq tong magrib sampai balik. Saq kedue, pokok tutuq 6 niki nggih, araq 6 kan niki. Baris seri ngebutan akhir niki pokok tutuq. Saq kedue, Wa katamal ghadaba fi ma'siyatin. Wa katamal ghadaba fi ma'siyatin. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyembunyikan murkanya di dalam maksiat-maksiat. Nah, dengan lamun mauq murka Allah, ndeqne mungkin selamat. Sekeq doang murka Allah. Maka mbe taoqn tesebuq niki, maraq misal kosong kalah niki. Ndeq ketaon mbe taoq niki pas mauq ridho, langsung temauq surge. Pas mauq murka niki, langsung nerake tipaq. Laguq ini dengan niki jadiq maraq baruq niki. Dengan nine saq pegawean lengeq niki kan ndeq tame nerake padahal keq pegawean. Sehingga ndeq pas murka Allah ojok nie pegawean niki. Laguq lain-lain dengan, lain-lain ridho Allah, lain-lain taoqn murka Allah. Kenapa? Adit saq dendeq bae coba-coba untuk melakukan satu jenis kemaksiatan. Yang kedua, supaya kita jangan menyepelekan bagaimanapun rendahnya bentuk maksiat. Badeq ie taoqn besebu murka Neneq. Dalam hadis sahih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menceritakan araq dengan nine tame nerake gara-gara meong. Lamun julu baruq dengan nine lengeq tame surge gara-gara, angkat ndeq bani sebut langsung be, baso. Baso niki nggih asen. Lamun niki saq baso, mun niki saq baso. Ya aran, ape tu ni? Gara-gara ie najis padahal. Laguq pria kalau jaq beberes. Nah, ie ampun endah niki. Salaq sekeq satu hewan saq tame surge adalah teres Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman kenyangken saq ie lumbar kance tentaran, muq araq rajen teres pidato, "Wahai rakyatku, silaq tame ojok dalem loang, kemben pasukan Nabi Sulaiman yaq liwat laun jam tengah muq tegenjah pade mate." Ie cerite raje niki lemaq teres niki en tame surge. Araq hewan-hewan saq tame surge, salaq sekeq niki teres. Kemben ampun tame surge? Siq lantaran saq perhatian ojok rakyat. Siq cinta ojok rakyat. Ndeq mele engat semeton jari niki yaq tegenjah siq pasukan Nabi Sulaiman. Nah, rasa, napi aran niki, sayang kepada orang lain, rasa empati kepada orang lain niki mengakibatkan satu hewan sebenar ndeq naraq tame surge kecuali salah sekeq dia. Araq satu hewan saq lain tame surge, napi? Basong masih niki, Ashabul Kahfi. Anjing, anjingnya Ashabul Kahfi. Masuk surga lemaq niki kenyangke neq tame surge Ashabul Kahfi pituq dengan niki tesetop siq, niet stop siq malaikat, "Eh, ning kanggo basong tame surge nu najis." Protesen, "Aku laeq kenyangke saq tepaleq pemuda niki tiang doang turuten. Mbilin ngaji miluk turut, tepaleq tiang milu, tepaleq, tepelewas tiang naik sampai tempak. Muq mangkin ien tame surge, gerah tiang ndeq tame surge." Jampun temanikan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat aluran wah ijinan ie tame surge. Basong tame surge lantaran turut ulama. Angkaq mudah-mudahan jang pelungguh sami niki silaq ya turut ulama. Adit saq iring beliau tame surge. Laguq adit saq jelas, ulama saq turut niki harus ulama saq bener-bener ulama. Dendeq turut ulama-ulamaan. Lamun turut ulama-ulamaan, laun tame surge, surge, surgean. Tenaq tame surge, ajaq-ajaq ne tame surgenya hoak, susah tuh. Nah, ulama yang benar-benar ulama, ulama yang ada nasabnya, nasab keilmuannya langsung menyambung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq jelas niki ruen ilmu. Nah, niki saq baruq niki gare-gare meong nine niki tame nerake kemben. Anyaman meong, mun kurung, ndeq nebengen ngelining ngelamang boyaqan diriq ipan kakan, laguq ndeq nebengen makanan. Sampen mate meong niki, ternyata Allah menggah jok dengan nine niki tame nerake gara-gara meong. Jadi Allah menyembunyikan murkanya di dalam maksiat-maksiat. Supaya pertama, kita tidak dendeq bae mele coba. Wah, coba be sekali meh. Kalau ngoneq ketaat, aran umur 16 taun, sembahyang dong puruq ke. Coba berembe rasen berem sekali. Laun inggas niki muke tobat malik. Gerah aran seberaq ni. Dendeq nyoba maraq niki. Badeq ie tem murka Allah, pasem nyoba mu ie tem tecabut nyawe. Coba mu kemelet, mati. Hah, berembe niki. Su'ul khotimah telang 16 taun taat niki. Nah, niki ya ampun, Allah bemanik niki dalam khutbah girang tersebut, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Dendeq mate lamun ndeq dalam keadaan muslim. Tesiliq te mate, dendeq mele mate. Artin adeq dateng malaikat pencabut nyawe, ye cabut nyawe, bare juluq, ndeqman kanggo mate lamun ndeq dalam keadaan muslim. Lewan malaikat niki, dendeq mele mate. "Wala tamutunna," jangan sekali-kali kalian mati, "illa wa antum muslimun," kecuali dalam keadaan muslim. Taun pun lewan malaikat, ndeq tao, napi kenen menu, artin adeq saq siap, dendeq bae nyoba-nyoba. Nani ke nyoba, oh, badeq ie tok mate laun don, ndeq dalam keadaan muslim, burung tegawe maksiat. Aniq coba-coba, aniq coba. Wah, badeq ie tok cabut nyawe, padahal memanik dendeq mate dalam keadaan tidak muslim, burung tecoba. Nah, niki saq kedue. Saq ketelun, wa katama Lailatal Qadri fi syahri Ramadan. Niki sampun girang tebahas, ndeq tebiru lalu. Allah sebut malam Qadar niki, Lailatal Qadar niki, laiq bulan Ramadan. Tanggal 10 badeq, tanggal 12-an badeq, tanggal 21-an badeq, ndaraq dengan wikan. Tesebut berbeda-beda tiap taun. Kembeqn? Adeq saq selapuq malam Ramadan niki mut irupan. Selapuq malam Ramadan niki mut gaweq sembahyang taraweh tadarusah. Wah, abot kitab taraweh mangkin. Kembeqn, anu abot besuh laluq kemangan, baruq siq bebuke doang due piring nasi, due piring pesor, due jembung kolak, ndeqman es, segala macem besuh laluq, kendeq kembe taraweh mangkin. Oh, laguq badeq mangkin Lailatul Qadar. Wah, burung taraweh be mai. Nah, niki kene kembeq tesebut. Laguq ndeq tebel balu niki sampun liwat. Kemudian saq keempat, wa katama auliya'ahu fima bainan nas, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyembunyikan wali-walinya di antara sekalian manusia. Ndeq ketaun sai wali Allah. Sai saq sampun jari wali, ndeq ketaun. Biase wah meninggal baruq tersiar bahwa dia adalah wali. La ya'riful wali illal wali. Hanya wali yang bisa mengetahui bahwa itu adalah wali. Ndeq menjamin niki sengaq jari tuan guru, syekh, kiai, sorban, maraq keliuk, belum tentu dia wali. Badeq-badeq niki saq nyangken nambah leq bangket niki kaye ruen. Badeq ie saq wali Allah. Allah menyembunyikan niki. Kembeq adeq saq ndeq naraq entat selapuq dengan yaq hormati, oh, badeq nie wali Allah. Dateng pekir jok balet niki kelengeq kelambin, bais letak ngendeng nunas, didiq bae niki hinaan. Kembeq? Mungkin dia adalah wali Allah yang sedang menyamar. Kan Nabi Khidir niki girang menyamar maraq niki, oh, badeq ie runguq ran. Lamun ndeq naraq tisiq niki, solah unit kane. Dendeq ngebeng laguq nyakitin. La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza. Dendeq batalan pahale sedekah, mesti girang sebut-sebut sedekah atau girang nyakitin dengan. Mah tie bait kerodok. Mun ngebeng laguq nyakiti, telang pahale. Nah, ndeq ketaon sai waliullah. Ye ampun bebase Sidi Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Abdul Qadir Jilani, pirang-pirang mengat dengan bedait lamun toaqan umur seside, katakan pada dirimu bahwa dia lebih baik daripada dirimu. Mengapa? Karena umurnya lebih panjang, berarti ibadah yang dia lakukan lebih banyak daripada saya. Jika engkau bertemu dengan orang yang lebih kecil usianya darimu, katakan dalam dirimu, dia lebih baik daripada dirimu. Kembeq? Sengaq kediqan umur, kediqan wang gaweq maksiat, aku lueqan garang, girangan berugung daripada nie. Ande bedait dengan saq alim penter, lebih baik dia daripada aku. Dia lebih alim, dia lebih banyak ilmunya daripada saya. Bedait dengan saq belokan, saq bodohan, kediqan ilmu, katakan pada dirimu, dia lebih baik daripada dirimu, dariku. Kenapa? Karena dia melakukan kesalahan tanpa dia mengetahui hukumnya. Sedangkan saya melakukan kesalahan padahal saya tahu itu tidak baik, padahal saya tahu ilmunya. Bahkan bahasan beliau, em bedait kance dengan kafir pun jangan meremehkannya, jangan meremehkannya. Bisa jadi dia lebih baik. Sekarang dia kafir, tidak tahu nanti Allah berikan hidayah, dia masuk Islam. Begitu masuk Islam, dia meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Muq saya niki ndeq ketaon lauq lemaq laguq nauzubillah min zalik. Muq nauzubillah, muq berembeh tadah niki, muq salaq entan, muq murtad niki, maraq Barsiso. Wikan Barsiso laguq belo kisah niki terakhir niki. Murid doang niki, oh jadi wali doang saran Barsiso niki. Laguq cate mate niki kafir. Nauzubillah min zalik. Maka Allah menyembunyikan wali-walinya di antara manusia-manusia yang lain. Kemudian yang kelima, wa katamal maut, menyembunyikan mati di dalam umur. Yaq doang mate laguq apakah jelo mangkin, apakah lemaq aru, apakah lat, apakah nyangket saq berumur 20 tahun, apakah kenyangket saq pengantenan, apakah kenyangket saq araq utak, ndeq ketaon piran ndeq mate. Hui niki, oleh Ibrahim meraik jok niki, jende perie niki, kenyangken bekedek kance anakan. Rembo, nyangken bejoraq kance anakan. Mele meneq unin, tame jeding makan-makan wah telang. Beli nina, mbeh lain, boyaq-boyaq wah mate dalam jeding. Ih, rahasia saran mate niki. Un ini dengan niki laun semamen sakit, seninen sehat, kesekat mate, nok lelah kerunguq nunin, muni juluan mate. Semamen saq sakit masih nirup. Araq niki. Iya pun Allah sebut umur niki, lain Allah sebut kematian niki, lain umur kembeq, adeq saq siap pirang-pirang tecabut umur dalam keadaan husnul khatimah. Saq terakhir niki, Allah katamas sholatal wusta fis sholawat. Allah menyembunyikan sholat al-wusta leq sholat sembahyang saq lime. Jadi di antara lime sembahyang subuh, zohor, asar, maghrib, isya niki araq sekeq saq paling tinggang teparan aran sholatul wusta. Sembahyang saq paling tinggang. Yang pun Allah bemanik, "Wa hafizu alas sholawati was sholatil wusta." Pada jagaq sembahyang-sembahyang, utame malik sembahyang saq aran sholatul wusta. Tinggangan derajat niki. Mbe ye sembahyang wusta niki? Berbeda pendapat ulama. Araq base jelo, sembahyang asar, araq base sembahyang subuh. Laguq saq paling kenaq niki, saq paling selamat adalah Allah menyembunyikan sembahyang wusta di antara lime niki saq mbe saq wusta kembeq, adeq pade tat angenan sembahyang saq lime niki. Dendeq laun nomor tempat asar sembahyang wusta, enggak nu perangen sembahyang asar doang, subuh saq. Nah, oleh karena niki silaq. Mungkin niki araq enem. Basen Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, Allah menyembunyikan enam perkara dalam enam perkara untuk enam tujuan. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami teicanin umur saq panjang barokah. Sehat endah niki. Belo laguq sakit masih dedemen. Adeq belo muq sehat. Lamun belo umur niki muq jari penyakit niki saq periak siq bejarit niki tepuji teruan mate. Laun. Maka mudah-mudahan saq belo umur, sehat walafiat, barokah, muq ande tegadingan dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Engkah sampun niki yang dapat aturkan, mudah-mudahan dapat bermanfaat bagi diri tiang pribadi pada khususnya, bagi hadirin-hadirat pada umumnya. Lamun kena niki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun salah niki oleh kebodohan dewek tiang pribadi. Langsung doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah alaina futuhal arifin wa faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waj'alna min ulama'il amilin ibadikas shalihin. Allahumma tawwil a'marana wa sahhih ajsadana wa nawwir qulubana washrah sudurana wa ilal khairi qarribna wa anis syarri ab'idna wa alal imani wal islamil kamilaini tawaffana wa anta radin anna. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin. Bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu.